Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua no. Kuj yog hnub no rov qab muaj lub caij nyoog rov qab tau los sib ntsib dua. Kuj hnub no kuj tsis muaj dab tsi yom, tiam sis kuj yog muaj ib txoj nyuag kwv txhiaj hais tas tas laus coj los hais rau peb sawv daws tau mloog yom. Ces zaj kwv txhiaj no kuj yog cov txawj hais ces kuj yuav yog ib txoj kho siab thiab, tiam sis cov tsis txawj hais li yus no ces kuj yog tas tas laus xwb yom. Ces kuv ho hais tau qhov twg tsis zoo los nej ho txhob xav li cas na. Hais tau qhov twg ho tsis yog los nej tsoom niam tsoom txiv tsoom pog tsoom yawg, nkauj muam nraug nus saum huab saum cua no saib los nej ho txhob xav li cas yom. Ces kuv yuav hais mus li tom ntej no ho qhov twg tsis raug nej siab los nej ho txhob xav li cas na. Kuj yog tseem hluas hluas thiab hais tsis tau zoo pes tsawg. Nim yaim Hmoob lees nkaus xwb cas nim cia nkaus xwb es nim cia nkaus li, nim ua nkaus nyob teb tig es nim sawv ntxuav ntxais kuv leej niam leej txiv os, tham teb lawm los mus ti ntug es nim tshav tag txiv nraug 800 ntus tag tes sib hlub na Hmoob lees nkaus xwb os. Nim yaim nim cia nkaus li, nim ua lawm nkaus li yeej nyob es nim sawv ntxuav ntxais leej niam leej txiv os, tham teb lawm los mus ti ko es nim tshav tag txiv nraug 800 ntus tag tes niag sib hlo na Hmoob lees nkaus xwb os. Nim yaim nim cia txiv nraug lawm 800 tiag me nkaus li kom ua leej niam leej txiv os, tu nkaus nyob lug xyoo es txiv nraug 800 mus nrog pom mab yawm suav npam qoob nyob txais loo es nkaus li kom ua leej niam leej txiv os, tu nkaus nyob lug niam es txiv nraug 800 mus nrog pom mab yawm suav npam qoob nyob txais txias es txiv nraug 800 nim ua tus rov qeej neeb tuaj ces nkaus li twb ua nyab hla hlo nram lus Moob Zeeg tus dej ntsuab es txiv nraug 800 ua rov qeej neeb li ces nkaus li twb ua nyab hla hlo nram lus Moob Zeeg tus dej yig es txiv nraug 800 tuaj txog zoov lam teem zoov tu nrab es tsis hnov dab qas tsis hnov nkaus li ces ua luag nyab ces txiv nraug 800 rov ntsum nqi rov qab mus muab leej niam leej txiv os, lub txaj txawb txaj txi ntub tsis qab es txiv nraug 800 tuaj txog zoov lam teem zoov tu tsau es tsis hnov tag dab qas tsis hnov nkaus li ces ua luag seb ces txiv nraug 800 rov ntsum nqi rov qab mus muab leej niam leej txiv os, lub txaj txawb txaj txi ntub tsis qaug es txiv nraug Puas xav zos los chim siab, txiv nraug lawv yim puas muab roos ntaub twb li ntua, roos ntawv twb li ntawd, es muab qab ntaub los kais ua kab, qaum ntaub los kais ua kev, dab qas tsis txiv nraug yim puas nyob tab tag tab tsis tau nkaum li txoj kev ua luag nyab, dab qas tsis txiv nraug yim puas nyob tab tag tab tsis tau nkaum li txoj kev ua luag seb, txiv nraug lawv yim puas tias me niam kab kom los ntawm no kuv tsab yeeb rau kom tes sau ntawv rau kom dua, kom mus tshav ntuj ces kom quas, los nag ces kom sau seb nkaus li puas paub tias yog txiv nraug lawv yim puas leej tub tuaj mus xa ntaub nkaus ua niam kab nim npuas thawv tho daim ntawv nkaus ntawv nraug ris li ho nkaus li tias ntuj yuav me niam kab tab ntuj no kuv twb muaj tub muaj roog pam pawg lias tes nqawm tsho ces ntshe yuav nkim tag nrho me niam kab lub zog tuaj mus xa ntaub rau lub caij mus ntuj tshiab os. Txiv nraug lawv yim puas tias niam kab kom los ntawm no kuv tsab yeeb rau kom dua, sau ntawv rau kom tes kom mus ces tshav ntuj es kom sau es los nag ces kom quas seb nkaus li puas paub tias yog txiv nraug yim puas leej tub tuaj mus xa ntawv, txiv nraug yim puas tias niam kab kom mus tshav ntuj ces kom quas es los nag ces kom sau seb nkaus li puas paub tias yog txiv nraug lawv yim puas leej tub tuaj mus xa ntaub es niam kab nim npuas thawv tho daim ntawv nkaus ntawv nraug ris li ho nkaus li tias ntuj yuav niam kab tab ntuj no kuv twb muaj tub muaj roog pam pawg lias tes nqawm tiab ces ntshe yuav nkim tag nrho niam kab lub zog tuaj mus xa ntawv rau lub caij mus ntuj no. Yog kuj yog tsis txawj li thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuj yog hais tau tav tav laus xwb yom. Leej twg ho saib tag lawm ho xav luag los ho tsis ua cas yom. Kuj yog tsis tau txawj na, tseem hais tau daig thiab muaj tej qho ces yeej paub tias loos lawm yom. Nej cov ua niam ua txiv, nej cov txawj kwv txhiaj ces nej yeej paub hais tias loos qhov twg loos qhov twg. Ces zaj kwv txhiaj no ces kuj yog tsis txawj hais yom, yog txawj hais ces yog ib zaj kho siab thiab na, tiam sis tsis txawj hais ces kuj yog tsis tshua zoo mloog pes tsawg. Nej cov ua niam ua txiv nej txhob xav li cas na, kuj yog tsis tau txawj thiab. Yog nej cov mloog hauv no yog nej ho tias, o, kuv kuj hais tau tsis tshua zoo pes tsawg tiam sis tsis ua cas, nws lub suab kuj zoo ho xav mloog dua no los ho sau ntawv tuaj noog kuv na, kuv mam li hais dua yom. Tseem tshuav ib ob txoj thiab hais tsis tau tag, ces kuv thiaj li muab txoj no los hais ua ntej xwb es yog nej cov ua niam ua txiv, ua nkauj muam nraug nus sawv daws, tsoom phooj tsoom ywg saum huab saum cua no yog leej twg ho nyiam no los ho sau ntawv tuaj noog kuv thiab tuaj hais kuv yom, kuv mam li hais yom. Yog leej twg tias tsis zoo mloog tsis xav sau no los tsis ua cas yom, kuj yog ib qho ces yog yus tsis txawj hais lawv thiaj tsis sau ntawv yom. Ces kuv tsuas los hais kwv txhiaj li no xwb yom, ces hnub no peb sib ntsib li no xwb na. Mam sib ntsib rau lwm daim tshiab tom ntej no es thov sawv daws nyob zoo.